Peqqinnissaqarfik coronavirusip tuniluutipiloornerani annertuumik eqqorneqarpoq. Peqqinnissaqarfimmimi sulisut 100-t napparsimasut ullumi nalunaarutigineqarami. Taamaammat Demokraatit killilersuutinik atuutsitsiunnaaqqusinerat peqqinnissamut naalakkersuisuugallartup sakkortuumik illuatungilerpaa. Naamik, qanoq aamma? Peqqinnissaqarfipput artukkerneqaqqavoq. Taanna aamma partiit siuttut nalunngilaat. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq. Tamatumuunakkut aamma coronaleriffiungaatsiassaaq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli saqqummiusseqqaarallassaagut, tassa Royal Arctic Linep umiaq Aalborgimi sulisuni 80-it missaanniittut soraarsippai. Ingerlatseqatigiiffik ullumi taama nalunaaruteqarpoq. Royal Arctic Linep umiarsuaasa Aalborgip umiarsualivia pingaarnertut aqqusaartarunnaartussaammassuk sulisut kalluarneqartussat pillugit sulisartut kattuffiit peqatigalugit januaarimiilli isumaqatigiinniartoqarpoq. Quersuarmilu aamma terminalini sullivinni sulisut 80-it missaanniittut isumaqatigiittoqarneratigut soraarsinneqarput. Allannguuteqartitsineq sulisunut allaffissornermik suliaqartunut sunniuteqassanngitsoq Royal Arctic Linemiit ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Royal Arctic Linep umiarsuinik Aalborgimit naggataamik juunip qaammataata naanerani aallartoqarnissaa ingerlatseqatigiiffiup naatsorsuutigaa. Nunatta Danmarkillu akornanni imaatigut assartuussisut taamaalilluni pingaarnertut Aarhusip umiarsualivianut aqqusaartalissapput. Coronavirusi tuniluutsinaveersaarniarlugu killilersuutit nuna tamakkerlugu atuuttut piaarnerpaamik atorunnaarsinneqartariaqartut Demokraatit kaammattuipput. Peqqinnissamulli naalakkersuisuugallartup aappaata Pele Broberg killilersuutit peernissaannut piffissaasorinngilaat. Peqqinnissaqarfimmimi sulisorpassuit tassa 100-t maanna napparsimapput, taamaalilluni peqqinnissaqarfik artukkerneqarluni. Taanna uagut annertuivarput. Demokraatit siulittaasuat coronamut killilersuutinik qatsussilluinnarsimasoq pingasunngormat Qanoruumut ima oqarpoq. Killilersuut pisariaaruttut isumaqarpugut nalinginnaasumik inuunerup uterteqqinnissaanut piffissanngortoq isumaqarpugut. Peqqinnissamut naalakkersuisuugallartup aappaa tassa Naleqqameersoq Pele Broberg tamatumunnga ima akissuteqarpoq. Naamik, qanoq aamma? Peqqinnissaqarfipput artukkerneqaqqavoq. Taanna aamma partiit siuttut nalunngilaat. Tassami maanna nuna tamakkerlugu killilersuutinik sukkaterisoqarnera ilaatigut peqqinnissaqarfiup maanna artukkerneqarneranik pissuteqartoq Pele Brobergip Qanoruumut oqaatigaa. Kisianni ataasinnguamilluunniit uagut illersorsinnaaffeqartinngilarput peqqinnissaqarfimmi ullumikkut 100-nik napparsimasullit sunngitsuusaarluta takunngitsuusaarlugit ikioqqunerat inissisimaffigisinnaanngilarput. Naalagaaffeqatitta Danmarkip Savalimmiullu killilersuutit atorunnaarsinnissaat avammut nalunaarutigeqqammivaat. Innuttaasullu ilaat isumaqarput uagut aamma naalagaaffeqatitsitut iliuuseqartariaqartugut. Tamannali iliuusissaq suli nunatsinnut ungasippoq. Tassami. Peqqinnissaqarfik Danmarkimi, peqqinnissaqarfik Savalimmiuni, peqqinnissaqarfik Islandimi, peqqinnissaqarfillu Kalaallit Nunaat assigiinngitsuupput. Ataqatigiinngillat, ataqatigiissinnaanngillat, uagut nunarput qeqertarujussuaq Issittumiittoq allaanerujorujuuvoq, soorlu oqartunga ullumikkut 100-nik napparsimasoqarpugut peqqinnissaqarfimmi. Tassa inuiunngitsoq uninngasut, kisianni peqqinnissaqarfimmi sulisut 100-t napparsimapput ullumikkut. Taamaammat amigaateqarpugut sulisunik. Imaannaanngitsumik killiffeqarpugut. Taamaattumik peqqinnissamut naalakkersuisuugallartup Demokraatit paasisinnaannginnerarpai. Savalimmiunigooq oqilisaapput qaqugumiit februar 28-niit. Danmarkimi oqilisaapput ullumikkuunngitsoq marlunngorpamiit. Ila ullumikkut killiffiginngilaat kisianni siunnerfeqarput. Taamaammat aamma pakatsinarput takussallugit, immaqa iluaqqusaarniarlutik arlaatigulluunniit naluvissorpara sooq taamatut oqariartuuteqarnersoq Demokraatit uagut oqaatigereeratsigu peqqinnissaqarfik oqarpat massakkut nukissaqarnerulerpugut taama neriorsuutigaarput ingerlaannaq ammaajartornissamut aamma ingerlaqqissalluta. Tasiilami coronavirusi tuniluutinngimmat killilersuutinik atorunnaartitsisariaqarnermik oqariartuuteqarlutik Tasiilami innuttaasut ippassaq akerliussutsimik takutitsipput. Peqqinnissamut naalakkersuisuugallartoq taakkununnga ima akissuteqarpoq. Paasilluarparput oqariartuutaat maani susoqartinnagu soorlu killilersuisariaqartugut. Tuniluunneq aallartissappat Tasiilami ikiortariaqassappata ullumikkut Nuummiit ikiorserneqarsinnaannginnamik. Nukinnik peqanngillat napparsimmaveqarfimmi ikiuinissaminnut. Taamaammat imaannaanngitsumik inissisimaneq nunap sinnerani aap misiginarpoq soorlu Tasiilami eqqugaasutut. Kisianni tassa tassani ataqatigiittariaqarnerput ujartorparput oqarlutalu ingerlaannaq periarfissaqalerugut aamma uagut ammaassinissamut piareersimavugut. Coronavirusimik napparsimasut uningasullu pissutaallutik nunatsinni suli killilersuisoqarpoq. Nunani allani ammaassisut nunatsinni Qaanaamiit Nanortalimmut tuniluunneq pissutaalluni killilersuinerit sukaterneqarput. Nunatsinni nakorsaanerup Henrik L. Hansenip ualimut tusaasiortunut katersutsisoqarnerani nassuiaavoq. Taassumalu saniatigut illoqarfinni ataasiakkaani tunillatsereersimasut ima amerlatigipput: Ammaassivinnissaq sapaatit akunnialunnguinnaat qaangiuppata pisinnaalissalluni. Nunarsuup ilaani ammaassiartuaarlutik aallartittut nunatta matugaluttuinnarnera arlalinnut paatsuunganarsinnaavoq. Hvis vi skal se det i en større sammenhæng. Tamakkiisumik isigissagutsigu inissisimaffissatsinniippugut, tuniluuttoqartorujussuuvormi. Nunatsinni akiuussusertissimanermut uppernersaat qanermullu assiaqut suli atorneqartussaapput. Neriniartarfiit imerniartarfiit assigisaallu unnukkut qulinut matusarput. Kommuninilu sisamani imigassanik aalakoornartortalinnik tuniniaaneq matuneqarallarluni. Lige nu er der smittespredning i det meste af landet. Qaanaamiit Nanortalik tikillugu nunap annertunersaani tuniluuttoqarpoq. Tasiilami eqqaanilu taamaallaat tuniluuttoqanngilaq. Kisianni tuniluuttoqalernissaa naatsorsuutigaarput. Peqqinnissaqarfimmiilli Tunumiittut tapersersorusuppagut, taamaammallu ulluni tulliuttuni tunillaassuipiloortoqaqqunanngilaq. Nuummi Dronning Ingridip napparsimmavissuani sulisut arlaqartut napparsimasutut sulisinnaanngitsut nakorsaanerup erseqqissaatigaa. Peqqinnissaqarfimmimi sulisut 100 missaanniittut napparsimallutik sulinngillat. Ja, vi har faktisk haft et nogenlunde stabilt antal indlæggelser. Ulloq unnuarlu ataavartumik inuit 12 15-illu akornanni uninngasarput. Tamanna peqqinnissaqarfimmut artukkiinngilaq. Naak kisitsisit Danmarkimut sanilliullugit annertugaluaqisut. Nuummi Saanami maannangaaq init pilattaaviit marluk ingerlapput. Taakkulu tassa suliaritittussanut kinguartinneqarsinnaanngitsunut atorneqarput. Illoqarfinni ataasiakkaani soorlu Ilulissani Nuummilu tuniluunneq annertuvoq. Tamannalu isumaqarpoq qaammaterpassuunatik sapaatit akunnerinnaat qaangiuppata tuniluunneq annikillorujussuassasoq. Taamaalilluni killilersuutit qasukkariartorsinnaalissagigut nakorsaanerup nassuiaatigaa. Efter min vurdering taler vi om uger. Sapaatit akunnialuinnanngorput nalinginnaasumik ingerlaqqilernissatsinnut. En betydelig normalisering i samfundet. Naalakkersuisunit Pele Broberg aamma tusagassiortunut katersortitsinermi peqataavoq. Taassuma oqaatigaa suliffeqarfinnut aningaasatigut ikiorsiissutissat Naalakkersuisut akuerereeraat, tassa piareeraluttualersut. Avammullu qanoq imaqarneri nalunaarutigineqarnissaannut Inatsisartuni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap akuersinissaa utaqqisaaginnalersoq. Tuluit Nunaat EU-miit animmalli killilersugaanngitsumik niueqatigiissinnaaneq annaaneqarpoq. Maannali Københavnimi Tuluit Aallartitaqarfiat aamma Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede ippassaq sisamanngornermi ataatsimeereersullu illugiilluni killilersugaanngitsumik niueqatigiinnissaq isumaqatigiinninniutigineqarsinnaalerpoq. Tuluit Nunaat raajanut uussimasunut qalipaajakkanullu Kalaallit Nunaata niuerfiini annerpaavoq. Tamatumali saniatigut saarullinnut saaneerlugit tisaanut aammalu aalisakkanut tunisassianut allanut pingaaruteqarluni. Isumaqatigiinniarsinnaalerneq Naalakkersuisut siulittaasuata nuannaarutigaa. Isumaqatigiinninniarnissat qilanaarivagut kiisalu ilippanaatit periarfissallu misissornissaannut toqqaannartumillu attaveqaqatigiinnitta kingunissaanut Múte Bourup Egede taama allappoq. Nuummi atuarfitaassarsuup sanaartornera kinguaattoormat ukiumik ataatsimik kinguaattoorluni iserterfigineqarsinnaalissasoq siorarsiorfik Nuuk City Development A/S-imi pisortaaneq Jens B. Frederiksen tusagassiorfinnut nalunaaruteqarpoq. Taamaalilluni atuarfissarsuaq Uskip Askillu taartissaat 2024-mi ukiakkut aatsaat atorneqalissaaq. 2023-mi ukiakkut iserterfigineqarnissaa pilersaarutaagaluarpoq. Sanaartortulli coronavirusip tuniluunnerata kingorna arlalitsigut akimmisaartinneqarnerat kinguaattoornermut peqqutaasoq pisortaanerup ilanngullugu nalunaarummini nassuiaatigaa. Nunatsinni meeqqat tallimaniit 11-inik ukiullit 550-it coronavirusimut akiuussuserneqarsimalerput. Omikronilli tunillutipilornerata nalaaniippugut. Meeqqat akiuussusersorneqarneranut Naalakkersuisut iliuusiaat suli maannamut attanneqarpoq. Nakorsaaneq nassuiaavoq. Ulluni makkunani Rumæniami meeqqat tallimaniit 11-innut ukiullit akiuussuserneqaleruttortut uani assimi takusinnaavagut. Nunatsinni Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaatai aallaavigalugit 2021-mi nunatsinni meeqqat tallimaniit 11-innut ukiullit katillugit 5405-aapput. Taakkunannga 550-it akiuussuserneqareersimallutik. Det er klart, at der har været udfordringer. Soorunami meeqqat tunillatsissimasut akiuussuserneqarsinnaannginnerat unammillernarpoq. Tamannalu isumaqarpoq massakkorpiaq akiuussusersinnaasagut killeqarmata. Tamanna avaqqukkuminaappoq. Meeqqat tallimaniit 11-it tungaanut ukiullit ulluni 30-ni kingullerni tunillatsissimanngitsut angerlarsimaffimminilu tunillatsissimasumut maanna qanigisaasuunngitsut akiuussuserneqartarput. Tamatuma saniatigut sumiiffiit ilaanni akiuussusersuinermik neqerooruteqarniarneq ilungersunartumiittoq nakorsaaneq nassuiaavoq. Og det bunder jo blandt andet i, Peqqinnissaqarfiup sulisussaaleqineratigut ilaatigut tamanna aamma pissuteqarpoq, tassami napparsimasoqarpoq aammalu taartaasartut suliartortussaraluit suli aallaratik tunillatsissimasarput aallanngitsoornerannik kinguneqartumik. Tamanna aamma unammillernartitatta annertuut ilagaat. Meeqqat tallimaniit 11-innut ukiullit ikittuinnaat marloriarlutik akiuussuserneqarsimasut Henrik L. Hansenip aamma nassuiaatigaa. Meeqqalli inersimasutut pingajussaaneerlugit akiuussuserneqarnissaat maannamuugallartoq pilersaarutaannginnerarpaa. Vi er sikre på, at det nuværende udbrud Maanna tuniluunneq piffissap sivisunngitsup ingerlanerani annikillissasoq qularinngilarput. Nunanili tamalaani isumaqatigiissutigineqartoq tassaavoq aappaagu suli aamma corona eqqartortarumaaripput. Akiuussusersuinerup maannakkutut ingerlagallarnissaa aalajangiisuulluinnarpoq, taamaammallu innersuussutigaarput. Meeqqat tallimaniit 11-innut ukiullit inersimasunut akiuussusersuutaasup annertussusaata affaannaanik akiuussuserneqartarput. Meeqqallu akiuussuserneqarnissaat nunatsinni coronavirusimik akiuiniarnermut pingaaruteqarmat pilersaarut maannamut ingerlaannarallassasoq nakorsaaneq naggasiivoq. Det er stadigvæk målet. Akiuussusersuinermut pilersaarutip maannamut ingerlatiinnarnissaa suli siunertaraarput. Nunatsinni meeqqat tallimaniit 11-innut ukiullit siulliit januaarip ulluisa 14-ianni neqeroorfigineqarput. Tamannalu Nuummi pivoq. Europami nakorsaatinut aqutsisoqarfiup EMA-p coronamut nakorsaat iisartagaq Pfizerimeersoq akueraat. Coronartunut peqqissutsikkut sanngiitsumik inissisimasunut nakorsaatitut atorneqassaaq. Taama nutaarsiassaqartitsivik Reuters allappoq. Coronamut nakorsaat iisartakkani siullersaalluni EU-mi nakkutilliisoqarfimmit akuerineqarpoq. Ilisimatuussutsikkut misissuinerit ersersippaat nakorsaatip inuit peqqissutsikkut sanngiitsumik inissisimasup napparsimavimmut unitsitaanissaannut aamma toqunissaannut aarlerinartorsiornerat 90 procentingajammik appartittaraa. Danskit naalakkersuisuisa siusinnerusukkut nalunaarutigereernikuuaat nakorsaatinik 400 millionit koruunit nalingisat missaanik Pfizerimiit pisiniarlutik. USA-mi eqqartuussiviit qullersaanni eqqartuussisutut Stephen Breyer ukiut 28 atuuffeqareerluni soraarninngortussanngorpoq eqqartuussisutullu taartissaata arnaanissaa taartumillu ameqarnissaa præsident Bidenip neriorsuutigaa. Person I will nominate. Inuk innersuussassara tassaassaaq inuk immikkuullarilluinnartumik piukkunnaatilik misilittagalik innarlerniagassaanngitsoq tassaassaarlu arnani taartumik amilinni siulersaalluni USA-mi eqqartuussiviit qullersaannut innersuunneqartussaq. Uanga isummanni qangalili tamanna piffissanngoreeraluarpoq. Præsidentitut qineqqusaarninni tamanna sulissutiginissaa neriorsuutigivara pisussaaffillu attappara. Nuna Avannarliit Killiit siunnersuisoqatigiivisa meeqqanut inuusuttuaqqanullu atuakkiamik nersornaasiinissaanut atuakkiortunik pingasunik innersuussisoqaqqammerpoq. Qaqortumeersup Ken Kielsenip aatsaat siullermeerluni meeqqanut atuakkiaa una Uumasut ataatsimeersuarnerat innersuunneqartut pingasuusut ilagaat. Atuakkiortuata nersornaaserneqarnissamut innersuunneqarnissani naatsorsuutigisimanngikkaluaramiuk nuannaarlunilu tupaallannerarpoq. Ken Kielsenip meeqqanut atuakkiaa una Uumasut ataatsimeersuarnerat inuit pinngortitamut plastikkimik eqqaanerujussuat pissutaalluni uumasut ataatsimeersuartariaqalernerannik oqaluttuarpoq. Atuakkiortuata nersornaasigaanissamut innersuunneqarnissani naatsorsuutigisimanngikkaluarpaa. Tusaqqaarlugu nuanneq. Ja. Aamma naatsorsuutigisimannginnakku taamatut ingerlasimanissaa. Tusaqqaarakku tupannarlunili nuannaarnarujussuaqaaq. Ken Kielsen meeqqanut atuakkiunngikkallarami ernerminut atuffassinissani pingaartitarisarsimavaa. Ernera atuffattarakku taavalu atuakkat atuarnikuugakkit ingerlatiginavilli tassa naammassittarami nutaaq ujarlertarami taamaakkami nammineerlunga oqaluttualiillattaarlunga unnukkut oqaluttuuttarakku. Taava immaqa taanna sungiusimalaarsimariarakku una allakkakku sivisunngitsumik allappara. Puisinnguaq Natseq Akku. Uumasut ataatsimeersuarnerat atuakkiortuata nalunaaquttap 100 atorlugit atuakkiarinerarpaa. Quppernerit tamarmik titartagartaqarput assinillu ilusilersukkanik assitalersugaallutik. Tassani Ivinnguaq Stock Høegh aamma Aka Høegh assitalersuipput. Atuakkap nersornaaserneqarnissamut innersuunneqarnera pissutaalluni atuakkiortup atuakkioqqinnissani pilerinarnerulernerarpaa. Tassami soorunami ila immikkut misigiallannaqaaq tuppallernakuluuqaluni taamatut innersuunneqarsimagaanni. Taava immaqa aamma immaqa tullissaani atuakkami saqqummersitsinissamut immaqa aamma pilerinarseriaannarpoq. Taamaalilluni. Nunat Avannarliit Killiit siunnersuisoqatigiivisa meeqqanut atuakkiortunik 2022-mi nersornaasiinissaani Ken Kielsen Islandimi Savalimmiunilu meeqqanut atuakkiortunik aamma unammillerteqarami pissanganarnerarpaa. Tassami soorunami ila pissanganarpoq. Aamma soorunami tassani killissimagaanni innersuunneqarluni nersornaaserneqarsinnaanermut. Taava pissanganaq soorunami siulliit tassa taanna maannakkut pivoq. Taava soorunami aamma aqagu aamma ullut allat taava pissanganera tamarmi tammarsimassapput. Immaqa qanillippat. Nunat Avannarliit Killiit siunnersuisoqatigiivisa meeqqanut atuakkiortunik ukioq manna nersornaasiinissaa ukiamut pisussaq suli ullulerneqanngilaq. Nersornaaserneqartussaq aamma 60.000 koruuninakkumaarluni. 60.000 koruunit affai, tassa 30.000 koruunit, iluatsitsilluinnaraanni kisermaakkaannilu unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit IKUMA-p aallakaatitsinerani eqqorneqariaannaanerat eqqaasitsissutigilaassavara. Iluatsitseqateqaraannili avinneqarsinnaassallutik. Tamakkuupput Tamakkuli pilersinnaavisi ilimasaarut ukiorpalaarluinnartoq saqqummiunneqarallassaaq. Qujavugut isiginnaartoriatsigit, sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnussiorluarisi torlu.